Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 3 mac 2026. Yiántu dase kessúkkon age ekkán hóbor uri aiccé RFA midiyar mazé. Endilla Telegramot uiththé, Facebookot uiththé, Twitteror mazé uiththé, hár zagar mazé uiththé. Endilla aró oinno oinno midiyar mazé uri aiccé. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, Arkanor mazé, Mondo cóoror mazé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre dase zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre beci bári mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé endilla gorí mukabela goijjé de giriyóre, Mog bagi lori no fare de endilla gorí mukabela goijjé. Toi Mog bagir hátiyar ókkol dase beggún kobza goijjé, en hoiyóre dase hóbor gonzi leikké. Toi ebar hóbor tuli ainné de aziya Mer 8 tarik, 2026, March eriya. Toi ebar lekédde Mondo, Arkanor Mondo cóoror uttore. Marchor dase 7 tarik gella ailla eriya. Cónibar din beinna Welitong hóde ziyán niki zaga asé, Wilatong eriya. Toi yiánor hañsá hañsót asé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, zalem Mog bagi loiyóre beci hótara mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé dase Arkan Rohingya Salvation Army dase kamiyabir sáte ziti faijjé. Ar zalem Mog bagir dase zedin sóru saman larer accíl, inore dase kobza goijjé hoiyóre leikké, kobza gorí faijjé buli hoi leikké. Toi baade óilde aró lekédde mukabela ibá óiye de 7 tarik beinna 7 bazi 30 minitor mazé cúru óiye, 10 bazi foijjonto soillé. Mukabela ibár mazé dase zalem Mog bagir torfóttu ancto zonor uore dase jahannamot giyé, mori giyói. Aró beca beci dase gail óiye Mog bagi. Aró lekédde ki RFA midiyar mazé, Toi Mog bagi dase mukabela ibár mazé beca beci bol loiyóre accíl. Zeilla bol loiyóre accíl, endilla bol dase háraiyóre giyói de eriya. Larair moidanottú dáiyóre giyói de eriya. Toi endilla Arkan Rohingya Salvation Army dase zin zalem Mog bagi gail óiye de asé, endilla ítara sóru saman ókkol asé, inore dase kobza goijjé. Endilla beca beci dase zalem Mog bagi ókkol gail ói baade uddá dase beca beci ore dase larair moidan félaiyóre dase dag foijjé, endilla goríyóre Arkan Rohingya Salvation Army ye mukabela goijjé. Toi bad baki aró lekédde ki mukabela ibá dase aró lagatar dase mani solar mazé asé. Aró endilla hoiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Army dase zimmadar hoiyé de, zin dase hañsá hañsá zaga inor fara ókkol, Rohingya ókkol asé, ítarar hañsé dase hóbor foóñsaiyé de ki, elan di, elan gorí hoiyé de ki, tuáñra dase Arkan Rohingya Salvation Army re ze zendilla faro endilla modot goró. Ar dase endilla Arkan Rohingya Salvation Army re hoiyé de ki, manúic unore dase tuáñra modot goijjó, inore dase defense goríba, mani zalemottú basaibólla kucíc goríba, endilla hoiyóre dase order diyé. Toi endilla aró hoódde ki, ankorib thaimor mazé, olfo thaimor mazé, toi midiyattú dase larair hóti hondilla keén óiye de no de ín dase official dase elan jari goríbo buli añára entezar gorír, acá gorír, en hoiyóre leikké RFA midiyar mazé. Toi endilla mor Rohingya zati báiyain, aró dase aziya 8 tarikót hóbor fa zadde, añíyo dase Rohingya hísabe, Arkanor Rohingya. Toi endilla aziya yó dase beca beci hótara añárar Arkan Rohingya Salvation Army dase zalem Mog bagire gíriyoré mukabela goijjé. Toi mukabela ibár mazé beca beci Mog bagi zedún accíl, ún dase beggún jahannamot foóñiccé hoódde endilla yó fúna zar. Ar Arkanor decitta báiyaindóttu. Endilla añárar kessú báiyain dase uggúa báiyain gail óiye hoódde endilla mikká yó fúna zar. Toi bad baki mor Rohingya zati báiyain, tamam Rohingya báiyain, yad asé ruza ahéri aigiyé goi, Kodoror rait ibá foóñiccé goi. Ruzar de asé ahéri 10 din. Hondin óibo de Kodoror rait honikka hono hoi no fare. Hétolla onora fottí raitor mazé dua goriba, añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla. Ze ze dilla faro endilla de asé jane male añárar ARSAr báiyaindóre ki Arkanot, ki Arkanor baáre ítarare modot goriba, ítaralla dua goriba hámica. Ó mor Rohingya zati báiyain, duniyai hontú hoçé foóñiccé goi. Añára ki gorír? Ó mor Rohingya zati báiyain, aziya de asé nizoré nize zodi báfidde óiti gilé córom lage. Aññí hon zator bútottu, aññí hon koumor bútottu, aññí kén endilla nathá koumor bútor óilam, en hoiyóre uggúa bicí ferecani afsús lage. Duniyair mazé en uggúa koum nái de ki azadi no fade, e sirif Rohingya baade. Endilla aziya añára Rohingya koum ókkol ruza cúru óite e foijjonto mooró bát, booró bát hái mooró mussara hoódde endilla obosta añárar. Úde larái saidde, zendilla niki bát hái beinna fozoror mazé añárar Rohingya zatiye decór mazé mucór girós óiye de larái dedde eçe duizon duirá háttu duwá girós. Argún beggún de asé cúndor gorí bafor dinna bát hái, kessú gasór agat, kessú tongot, kessú ailot boi boi fan loi, sigaret loi boi boi hái hái ere de asé mucór larái sai. Añára endilla koum. Yíaiyó de asé añára oinno oinno decór mazé larái ókkol soler. Iínor larái añára sair. Kintu añára Arkanot diyan añáráttu foóra giyé goi. Añárar zomin hoçé añáráttu foóra giyé goi. Yar age ena añáráre de asé Arkanor mazé zalem militari hókumote añáráre de asé zulúm goríyore Arkanottú niyalai diyé. Ítarar pawar bicí de añára no fari. Endilla añárar de asé hímmot sára alem ókkolor fotowar duara añára giya gorí no fari, mukabela gorí no fari. Militari hókumotottú de asé bicí pawar, añáráttu pawar nai, pawar zoma gorí, zoma gorá foribó age, en hoói de asé Bangladecór mazé 40 bosór foijjonto pawar zoma goitté goitté zoma goríyore de asé koum marer. RSO gurúp hóde íba eriya. Toi yíaiyó de asé, endilla añáráre de asé militari hókumote mari duñrai diyé. Añára de asé aziya edún Rohingya ói baade, aziya militari hókumotóre uggúa de asé bagiye duñrai diyé Arkanottú. Ze Arkan de asé añárar zobin, ze Arkanot de asé añárar nagi háitte. E zominoré de asé aziya hodún zalem bagiye de asé kobza gorí táikke. E bagir kobzattú de asé bagiré kobza, bagiré de asé mariyóre duñrai añárar zobinnán añára loi no farir. Añára hondilla morottuain? Añára hondilla zati? Rohingya zati yían nizoré nize mor báiyain báfi sai na. Aziya añárar koumor bútore eto fáth. Añáráre añára hoóide ki añára Sunni asóli musolman. Añáráre hoóide, añára hoóide ki añárar dhoilla bicí fakka fakki musolman. Modarasa, mosóid nuañre fán añárar zatottú. Alem uranot fore fán. Mastor uranot fore fán. Añárar koumottú. Jamator mazé, toboligor mazé añárar manúic nuañre fán. Aziya añárar koum, añáráre, añárar Rohingya zatire hoóide ki añára asóli musolman. En hoiyére añáráre añára daba gorí. Ebar aiyó, añára hoóide ki, añárar koumor bútore ebar edún eto dhoilla asóli musolman ói baade uddúa, añáráre añára mani baade uddúa. Beggín dahái di hoto dhoilla musolman añára asóli diyan. Baade uddúa añárar koumor bútore ho fáth. Hon hon fáthor mazé gorór. Hon hár loi ducmoni gorór, nizor zat loi nizor zate ducmoni gorór. Aziya mor Rohingya báiyain añára beggúne hoóide ki, Iran hóde íba Ciya, musolman noó, ítara cirik goré, en on añára hoói. Aziya fura duniyai dhoora de uggúa pawar ola Amerika, endilla Amerikar de asé dhula Israil. Endilla aró bituwala dec British, endilla aró bituwala dec France, endilla aró bituwala, mani sówan hattán dec NATO, endilla de asé aró dhoilla bodhoilla de asé powerful ola dec duniyair mazé zin basá basá asé. Beggúnottú aró basá Amerika. Beggúne sino, añára Rohingyar elomdar ókkole hoóde ki Amerikar dhoilla power ola ar honikka nai. Beggún ítar muntu de asé emmikka matá. Aziya añára Rohingya zati, añáráre hoóide añára asóli musolman, Iran kintu musolman noó en hoói. Aziya mor báiyain deikkó né, Iranor hálot deikkó né, Irane de asé aziya zedún, zedún bituwala dec asé, beggúnoré búl fani hábar. Zedún power ola dec asé, beggúnoré búl fani hábar. Ítara beggúne saádde ki Iranor pablikor de asé, rijimor de asé, báñgi dibolla, ettefak ettehadiyot ziyán niki asé, Ruáingga koumor dóilla firkabadi, ite o fathi, ite e fathi, ite aññí itará nosai, ite aññí itará nosai, fathi ibáre aññí nosai, itará ite nosai, en hoiyóre rastar mazé niyalaiyóre de asé Irani koumoré horotal goríbolla razar uldha. Zibá hókumotor parti asé, ibár uldha. Zeto dóilla mehénnot asé, Amerika edde Israil endilla aró bituwala dec ókkole no goré de ekkán baki nái. Aziya Iranor e rijimoré honikka kéñc borabor lari no fare, endilla aró uldha ói giyé goi. Amerikar pablik lori giyé goi de, Iranor pablik aijjó uggúa edde no lore, hókumotor uggúa edde uldha no. Engorí maredde uddúa, engorí zulum goredde uddúa. Amerika Israile uddúa pablik maredde. Irane maredde, ín ítarar gáñthi ókkol maredde. Onorá beggúne hóbor mazé dekór. Ín buzíbolla hoóidde honó aziya hóbor hoóidde no. Beci afsúsor sáte añárar koumolla buli hoó zadde. Ó mor báiyain, aziya añára hofát boni táikki kemor mazé. Añáráttu ekkán no zomin asé, no ekkán zaga asé, ín añáráttu beggín foóra giyé goi. Añárar zomin hoçé bagir hátot diyóre añára kemor mazé booró bát hái, mooró muccaráir, foriyar hóbor sair, nizor decór honó hóbor nái. Arkanor zominot asé de añárar maa bóinain, ínor hon hálot, ín hóbor rakír né? Añára hoóñtte zai faijjum de Arkanor mazé, yían añáráre añára báfir né, sinta gorír né, kucíc gorír né? Mor báiyain, edún bitu pawar olaye saiyé de, Iranoré matáre emmikká zufai no fare aij foijjonto. Hóbor mutafek dahá zadde. Emmikká gorí no fare, Amerikar muúntu sogór nozororé emmikká gorai no fare. Toi añáráre añára hoói de ki imani kuwot, endilla pawar, en zedún hoói, ín añáráttu asé né náki Irannáttu asé? Añára to asóli musolman yían beggúne zanor, kintu musolmanor ziín niki hákikot asé, histori asé, musolmanor de asé kaida kanun asé, ín añárar bútore asé né, yían báfi soó zai. Ó mor Ruáingga zati báiyain, ar ho bosór táiba kemot, ar ho bosór táiba foriyar háñce háñce bidecót? Mog bagiré, militari hókumote bagir hátor mazé diyé, e bagiré diyóre de asé nizor zominoré murá banai banaiyóre ar de asé ho bosór táiba, ho bosór zuriba, gairot onorá añárar hoçé? Ki gorór? Kiyór acá gorí boi táikko de? Ziín duniyair mazé kaida, kanun, lo banaiyé, íbaye de asé duniyair muúntu elanor sáte beggín íbaye goródde, báñgedde none, dekódde none. Íbar mon mutafek noóile mottor duniyair muúntu zedún kanun asé, banaiyé de asé, beggín báñgi féle, honikka mati no fare. Te endilla zagar mazé añára e musolmanor ducmon, ítar ikká saáiyoré, ítar kuthor ikká saáiyoré añára boi táikki de néki? E kuth yíane none duniyair mazé aziya zedún musolmanor de asé masum baiccá ókkol, burá manúic ókkol, gura gura óiye de fuain ókkol asé, inoré azinna binna cót cót házar házar maredde. Aziya añára e kuthor uzu entezar gorí táikki de néki? Ó mor Ruáingga zati báiyain, iskulor mazé zaiyóre soóna, modarasar mazé zaiyóre soóna, fuain fonná foredde uún, éçe bútore tuñí asó né náki nái? Nozor diyóre zodi báfi sailé buzí faribá ki hoitó saidde. Uún beggún nuwa uçí aibó diya. Añára ziín néki koumolla ducmoni gorír, decólla ducmoni gorír, añárar ducmon asé de ítarallói dustidari gorír, añára honikka honó tái no faijjum. Zeto dóilla goríba goró, yián buzaitó saidde honikka tái no faijjum. Zibá nuwa nosol uçí aiyédde asé, ibá aibó de. Añára duniyai yíanottú zaiyum boi. Te zailé añárar hísab kitab ki óibo? Ín báfi soónne. Andáijja hoboror mazé hísab ki diba de? Mog bagir loiyóre de asé tabbe giri gorí, militari loi tabbe giri gorí, nizor koum furaiyó, nizor koumoré maijjó, pawaroré de asé 40 bosór Bangladecór zominor mazé dola gorí, kemor mazé mozlum ókkoloré maijjó, inor hísab ki diba de? Báfi soónne. Romzan fúrai zargói. Aziya endilla Romzan hoówa añára kemor mazé telfalor tole haçaiyé de monot asé né? Báfi soó sai.